Ze añárar Nur Fattorkilla sáb onek kessú hoiyóre aiyó, tuáñre hobbar dilam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár opinion óilde, ehón foila cúrur hotá. Gura koume buzér dec Moge loi giyói. Añára ki taráre dec di aiccí né ki? Añára ki taráre dec di aiccí né? Moge zendilla dec loi giyói buli hoiyóre, añáráre hoór, añárár koumoré, añárár koumor áta félabar, añára ki dec di aiccí buli hoi taráre hoi aiccí né? Añára taráre dec di aiccí buli hoiyóre taráre hoi no aiyí. Tóile tará zendilla síra gorí félaibolla, añáráre clean gorí félaibolla, tará zendilla kucíc gorér, añára yó héndilla, añárár hók adai goríbolla añára kucíc gorír. Tó kissú añárár maincé zodi añárár uore kira báñgedde óile yó, añára híanoré keéngorí face goríyum, yián añáráttu mukammal, dase, kucícor sáñte, koumoré yó ar Mogoré yó hoilla goríyore añára control gorí fariyum, yián cis añáráttu bicí zorurot asé. Foila lombor. Dusra, arekkán cis añára dekír, Bormaye, zaga eri di di zargói, Moge hoódde añára azad gorí félaiyi. Yián cis yián, koumoré buzái donor bicí zorurot. Bormaye eri di zargói de yián aijja hailla bútore ek eza hoór. Media ókkole, fusár gorér. Bormaye gáñthi ókkol, themma ókkol eri di diyóre zargói. Moge hoódde añára azad gorí félaiyi. Toi uitará eri kiyá der, itará azad goijjé buli hoi keéngorí hoi farer, mazé plan ki, yián koumoré, buzái diyóre koumoré niyác faida onnán bicí zorurot asé. Aksar icca aññí recharge gorí, aññí bába sinta goríyore, koumor muk fúñiyore zeddúr, failam, yiánot mazé dekídde koum unniyaci. Keén unniyaci? Moge dec loi giyói de yián. Moge dec loi giyói de yián koum unniyaci. Tó unniyaci cis yiánottú koumoré niyác dibolla, Moge dec loi zai no fare de yián koumoré, zanai dibolla buliyóre. Ar militariye eri di kiyá zargói, mani yián buzíyore buzái dibolla. Ar yiánor planor bútore ki asé de cis? Militariye eri diyóre kiyá zargói, larái kiyá no gorér? Kiyólla no gorér, motolob ki? Yián gurgar mariyóre, buzíyore, nize koumoré buzái dibolla buliyóre, bicí zorurot asé. Ei cis yián loiyóre koum ekkána gorí no, bicí mayus mikká. Eri diyóre zargói, itará azad goijjé buli hoódde cis yiánot. Fóti aijja hailla bútore aró, cis neeladde, aijja beresaf hoódde añára nengeri nile loiyóre añára cis yiánoré sabadan gorí zaiyum en hoódde, yián ekkán arekkán noiya sail ekkán cúru goijjé. Toi iínoré buzái dibolla buliyóre mor dase opinionor mazé cis yián onorár muúntu raká zar, aññí dase onoráre aroz gorídde ki, cis yiánoré koumoré keéngorí buzái diba, ze honó uggúa báiye cis yiánoré dase baiththá goríyore añáráre kissú, militariye eri kiyá di zargói, uitará azad goijjé buli hoi kiyólla hoór, ar dase, mazottú larái no goríyore di zargói de azad goijjé hoódde yiánor kissú báf añáráre honó uggúa báiye onorá, buzáiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Íba hoódde giya militariye loi, giya area di zargói, Moge hoódde añára enos goijjí, añára fain goijjí. Yián amáre báfa foré de ki, añár baf government or military mare 22 bosór military goijjé. Ji, ji. Toi 22 bosór military goijjé de añára foida óiye de yó military camp or mare, añára foida óiye de military hospital or mare, añára school foijjé de yó military hospital or mare, añára military fuain. Toi military uggúa muada asé de ki, Socialist Lanchin Party lóti asé de ki, Ne Win ki lóti asé de ki, itará sis muada asé. Sis muada uggúa duwa option asé de ki, táide si gore, tái gore dere nongso gora fore. Te bounere agori nongso gora fore. Itarattú policy asé. Foila Mogore mare bisó mare, dongin loi, zeto helicopter loi mare. Mogottú to ki añára Kyaukphyu zone ore añára maijjum. E hoi motto stop goijjé. To military endilla komzur no dekí, ítarattú zedún sik iya asé, thaik goríbolla náuso goijjé dé. Ítara ki goré yían saibó dé ekkán. Moge elan goillé yó, añí foila giyá mare, issue mare, hoiyí dé íba mare, Nur báiye no fune. Ere Mogore azazi ítarare nainge tutong goittó yó no dibó. Ji. Hone se ana coge tutong no dibó. Borma hotá mare ekkán asé dé ki, mui boyo ayinta, jekhai, ji, mui boyo nau matta, jekhai ayinta hoiyore iba bojo onsa kiloti dialogue iba aci, jekhai belau, ji, sore hote iyan, ya toloti bekuno hoi pare. Ji, ji. Tara inle boyo de lekki. Tar bade government ore yó se anaye Mogore ítara nainge tutong goittó no dibó, PNA tutong goittó no dibó. Ji. Ek. Dui lombor mare NUG zenno asé, nainge daga NUG mare watch gore de ítara zete. Osudi kuye zodi okso goille yó Mogore goittó no dibó. Dui lombor. Ar, ji, tin lombor ki, añára Rohingya endilla hom no táiyo de ki, uggúa tuñí te beci dialogue hoi zano wa. Bagor kena, añí te Rohingya tu, bagor gana dilor mare rake wa. Ji. Dakot, dakot. Hé, dakot rake. Toi Rohingya zodi iti gori no faile, ar zonore goittó no dibo. O, mashallah. Toi, ji, tore añára Rohingya mone hoile, are giya, ARSA tákgoi mone hoile, ARSU tákgoi mone hoile, Mastor Ayub tákgoi, zin tabi tákgoi, ítara in goittó no diyum añára. Ehón gora foredde ki, añára bái brother ókkol añára zone zone thana thani no goríyore, keéngori añára zobinore, añára wodonore wabes loiyum de yían añárattú báfa foredde. Right. Yían báfa foredde. Ehón main moksus óilde ki, mone óile zin zindilla óibo goi añára muada giya Rohingya zindilla zoban goribo gori zere decót tábi de goi añára moksus ekkán ó foribo. Ekkán óilde ki añára Arkanore keéngori wabes azad goijjum yían. Yían eddin eddin aibo, time uggúa aibo. Ji. Zennan time uggúa aibo, yían aibo. Tuñí no táiyo de ki Moge giya, Moge ki goribo yían añára yó saiyum. Ji. Ehón Moge átiyar loi marer, giya loi marer, giya loi marer, iba uggúa time asé. Añárattú endilla uggúa technology, añárar time aibo de ki, añárattú uggúa technology loi fight goijjum de uggúa time asé. Snow poison hoó de uggúa asé. Ehón duniyar mare uggúa zin world or mare fight gore, gun fight gore de no, snow poison. Snow poison fight gore de iba mare honikka hoi no fare. Zen covid uggúa duniyare fight goijje. Fight goijje. Iba duniyai fight goijje, iba business la, iba Chinese e no policy mane ite mal besi bolla. Ita duniya mare, yían aijja duniya hoi no fare corona virus, corona virus, yían aijja corona, American o mare, edún scientist, edún doctor, edún tate yore, uggúa aijja corona virus fuk dóri no fare. Ji. Kiyólla? Yían nai de tala, nai de tala dóri no fare de, osudi hak taito, yían dóri faitto. Sinaye, ji, lomba osudi ki, hospital or mare, fañs tala hospital or mare, ek tala mare uggúa uggúa oxygen asé de, oxygen zenno nyaic bon ói zagói, insan or nyaic tane de oxygen, uggúa building mare uggúa uggúa asé de, uggúa floor mare uggúa uggúa asé. Sinaye oxygen zenno banaiye, házar házar lak lak factory mare sell gorí no fare. Toi yían sis óilde beci monga, beci invest goijje, beci goijje, lekin mal supply gorí no fare duniyare. Zetto virus ói bade, maincé zodi oxygen zetto zorurot, ji, fottí uggúa no, fottí kamra mare uggúa, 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 uggúa sell goijje. Zedún sell goijje, Sina 5 bosór boi hái faribo fura dec tiya. Iba óilde dho psychology, dho political. Ó, thík. Toi ehón ki, Arkanore honodin Moge yó kobza gorí no faribo. Ódode añára Rohingya age zindilla aiccé, endilla ódode borcondi goribo yían or mare. Ze ehón, ji, kemor mare ruh hóraf óiye, kemor mare zedún manúic ókkol asé, yían ekkán kiyamotor moidan. Moidan. Ehón kemor mazé diyan sis zodi añára zodi gorí faille, añárattú Saudi Arob ttu yó manúic matá no foribó, Pakistan ttu manúic matá no foribó, Bangla ttu yó modot no gorá foribó. Ehón góror mazé mosiyot óiye de añárattú. Walaikum salam. Murda óiye de añárattú. Ji. Toi maincé añárálla dua gorí faribó de, uggúa mori zaile goi sura Al Fatiha foribó de, lekin morare dohón gorón, kofon findón, giya gorón, íin añárar zimmadari. Arkan ehón mori giyói, lekin ehón añárattú diya ham gorá foré de. Ek lombor ki? Lobi goríyore kemor mazé asé de noujuwan ókkole toiyar gorí, ziín asé, tará loi join goríyore añárattú ham goríbar zorurot. Ji. Second óilde, zedún financial supporter lage. Manúic financial supporter lage, supporter añárattú diya foribó. Diya foribó. Ehón zodi añí zodi, ehón zodi 1 million US zodi táile, añáttu zodi 5 million di zodi, añí American ek second no táikkum. Ji. Kiyólla añáttu ehón power asé, giya asé, lekin añáttu financial support nai. Financial support di zaile wallahi 2025 February mazé añí Bangladecot foóñiccúm. Ji. Kiyólla yián honíkare loi zaito no diyum, añárar hók añárattú aibó. Ehón kemor maincóre zodi diyan zodi hotá hoile, tuáñrar bekkúnor uggúa malek accíla. Kemor mazé zedún gunzai táikke, dhail bát háiyore, bekkún uggúa malek. Ekkán góror malek, guda malek, duanor malek, zobinor malek, hár bekkúnor malek ekkán accíl. Ji. Ehón kemot táki bade honór ekkán malek nai. Ekkán decótti ekkán decót faraile tinnán sis loss ói zagói life or mazé. Ekkán óilde tuáñr citizenship, dui lombor óilde tuáñr property, tin lombor óilde tuáñr life future. Zodi tinnán mazé zodi sis uggúa insan óile íte murder. Toi yala ze tuñí hoiyó de sual ya, Moge ekela táigiyoi, military ye honó uggúa hóñc diyé de, military ttu yó bout asé. Ítattú Miyawadi ttu mare, Taiyenda mare, uti mare, íte adá fol ói giyói. Folor thaim ore maincóre dóri fela fore. Ya Moge mouka íba faiyé de. Lekin military yián goittó no dibo. Military foila Ne Win thaim ot hoiyé de ki, စစ်မူဝါဒ mone hoile ခေါင်းကြီးပြောင်းသွားမှာ မူဝါဒမပြောင်းဘူး။ 10 zon óile 10 zon loi hókumot goribo. Military íte honódin dec mone hoile fa nangen gori felibo, raunza nangen goribo. Íte military honódin no aribo. Zedin ítare bekkúnore mari feli fele íte añí mori giyói en hoibo de. Mogore goribo, tuñí saiyó, aijja tarik 31 December, noiya bosór goille, ar 2-3 bosór bade saiyó, Mogore hondilla goribo, yián tuñí uggúa aiba, ó, en Aziz báiye hoiyé de, ói falla hoiyére tuñí giya hoiba. Toi ekkán, toi amottu tuñí no táijjo ki Rohingya endilla komzuri buli, yián no táijjo. Rohingya 1983 or mazé añí uggúa bolika lagiyí de, íte fori giyói. Fori zaigói baade hoóde 8 fit 9 baze añí zinda, zita así. Toi endilla Rohingya ye honó goittó no dibo. Toi yián one buzí faijjó buli acá gorí. Yián bilkul umid no goijjó. Jazakallah khair. Yián añára goittó no diyum.